Nang helo ma oi ladak college chowkidar he. Oh, kalang lo, pilo nang nangphan. Thangta kali di, ladak permission nang-en abang lo admission aphan. Admission dun pudi ko, admission dun pudi ta. Are, nang ta isi vel ma ko. Tangte. Di ta admission dun si ki bai di ko. Next admission. Sa bilang ki undang det si bu. Kopi long ke. Isi kopi le. Nangtum college along admission dunpo. Anke inut bak mesen okorjang chepatei po. Anke neta isi mesen love story dobom ke bang atum sa. Bor arloso chepatei ye bang lo. Kopi apotlo ma ko. Porhi jite porhi dun pame noi. Ansose aphrang chepale dun noi. Anke? Bonta, nang college along arloso chepatei pen love story kesengji puke, nang chedon masi nang chedondunde. Lapen ke, jongsi nang lason arjulonglok pute, nangphan akreng nangbibe, ako nang ladak do masi dolongle, nang ning chedino. Pi apotlo ma ko. Chinipo, chinipo, mo phi chinipo nang ta. Satlang ki-un tangdang de si bubu pisi. Bor kam kethe si ki-un dun bak lo. Adi pi le ma ko. Oi, so, nang, da, da, ma da. Ha, permission le ma da. Da, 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 por chepadam nang lo, da ma da. Laso aphan si kevang tangte lo bukonte. Da, damlo nangte. Ha, hang da ma da, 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 da ma da. Bor lo, satlang ki-un tangdet si bonte. Bor kam kethe si choklem re lo. La-an nang ki-un si pu pane la nang bai go do chit la pusi ki-un dun chosi bu la-an si nang chepin dar hai. Ako laso lam non batai hini thom bang nang chet hai. Non ma nang chithure ne dak ma. Ahok lo ko nang ipu tang helo bai ipu tangte le. Arpu ma poisa, arki the-u kente. Lalo, lalo. May I come ling ling, sir? Oh, yes, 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 yes. Coming, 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 coming. What is your name? Nemen ke Thare. Oi, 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 chokche, chokche, chokche. Speak in English, speak in English. Bujilo bo, speak in English. Pi aphan lo sir lake, hong damnon pu ma ma pi. Kalang ai po, English pen ningje nai pu. A pute apple, B pute boklele. Oi, pi aphan nang kaningje, pi aphan, pi aphan. Bor, satlang ki-un tangdet si bu. Thalang, ne nang number online check lang. English along kelong 31. Ai sir, ek number an ke besi dolang mati. Oh, netum ladak college along ke 50% ave atum aphan ke admission pipe. Pi apotlo ma sir pipe ke. Bilang netum arul lo lake. Sir. Bila. Nangphan ne Bijoy le kechingli rati sir. To Joy, nang ringso sopna kalite. Satlang ki-un tangdet si bu. Science along kelong ke 29. Non do kente pisi 1 ke kom pu ningje je lo ta ha. Hai sir, nang ta iri nigon mun pho chemelai le. Pusi ante exam number le chemelai po ha. Oh, bor kethe kere abang. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you, sir. Jat sita nang admission longle ladak. Pi apotlo ma sir. Pi apot jilang nang percentage gon avik pin dunte. Pi percentage nang lang ma ko, kepass nang ya da phiki. Chokche, chokche. Nang jat le ningje sitame 50% nangvek pulo dak ke. Ya, chokche pu ha. Admission along ke, longle exam nai papass tang ya da phita. What is the future of the our ove kimi atum ha? Nang jat le ningje sita, nangphan kenglep, kenglep nangthan dak lo. Ladak ke 50% longle tiktak ke, admission nephan seat longle, lam le lo, nang ningje bino. Jano admission nangvekji nephan ke nangthan dak lo. Huri, percentage gon ave bunte nang ke. Jano nephan admission vek nang lapen ke, a-seat ta nangvekji, nangji, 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 nangji pulo bo. Right to, thalang ho, ne pini song klempo. Churu lo sir. Oh, chowkidar, chowkidar, damang tha ho alomso. Kevang lo sir. Pilo sir nang hang ko. Pilo kali, nang dam ra hala, English amen pha, nang doi tha. Oi, to sir, nang toi ponte, nang dam thulang. Sir, nang nang kehang ko teni pha? Oh, nang hang te. Tangte, nang osopo, nang laso ma'am aphan non chetong lo. Tangte nang laphan English pen kopilo kipuji ke. To nephan nangthan tha. Ai sir, I love you madam popo. Donmarli atum, neke admission ta longledet lasi donmarli atum, nanglitum sitame kecharlidun pute charlidun pame tu, kepamesen aphansi chebor-idun noi. Lasi donmarli atum nangtheklonglo pi, neke admission dun ko neke song third division pu amat. Lasi donmarli atum, nanglitum lason chomathari, exam chepapengdun senji aphan bor-i noi. Tangte donmarli atum, ne ta hem damlang, neke chokche ajok jo ne ring sodaklo, lasi doctor along kedam ne. Tangte donmarli atum, nanglitum sitame neli channel along subscribe kelang pute subscribe tha lapen laso video langme ma langno nephan please comment section along damra nangpachinitha. Tangte donmarli atum, pini ke la-an avelo. Bye bye.